All Faser wa eist Blutt. Oder wat dat och ëmmer ass. Nee, ech wëll deem net hannendru goen. Dat ass e Schëld, hä? Jo, dat ass e Schëld. Oh mäi Gott, wat ass dat fir eng Soundkuliss? Dat ass jo schrecklech. Domat kriss de mech jo méi wéi mat Jumpscares. Was? Muss ech där Bluttspuer do andru goen? Wisou geet iergend e Mënsch enger Bluttspuer andran? Stuff. Ja, dat Stuff. Et gesäit mol net wierklech no Blutt aus. Et gesäit einfach no. Dat do gesäit do no aus, wéi wann, wéi nodeems de an der Äsch eraus waars. Schmorri, jo. Ech géing bei den Dokter goen, dat ass net normal. Hal op, dat, dat, mm. Sou kléngt dach näischt. Nee, nee, nee. Oh mein, oh mein Gott. Oh mein Gott, ey, an ech, mir lafen och nach voll dohin. Jo, mee wat wëlls de maachen? Mann, ech... Oh. Oh, ma sécher. Schau dich nach Orten um, die mit weißem Stoff markiert sind. Sie kennzeichnen Übergänge, mit denen du interagieren kannst. Ech wëll awer net. Ech wëll keen Übergang. Ass dat dee wäisse Stoff um Buedem? Muss dat, also wierklech, muss ee lo do derduerch krauchen? Ass dat. Ass dat de Wee? Ass dat. Hei. Ja, hetz net. Ruhig. Dat kascht mech lo bëssi Iwwerwannung. Geet deen Auto? Ach Gott. Oh mäi Gott. Oh. Oh mäi Gott, mä hätt se mer nëmmen de Kapp erofgeschloen. E Späicherpunkt. Mir kréien e Späicherpunkt. Ja, nach. Ech hunn awer esou am Gefill, wéi wann dat nach méi schlëmm gëtt. Hei, déi, déi hunn eng Soundkuliss, dat ass esou ekelhaft. Oh. Wieso ass Blooper Team sou mat mir? Ah nee, kuck, do ass dach rëm iergend en Dreck un der Dier. An dass der och einfach sou duerchgeet, gell? Se mécht net déi Dier op a kuckt mol eran. Déi, du gees einfach derduerch, gell? Iergendwann kënnt de Moment, da steet einfach een hannendrun. An da schrauft deen hei sech einfach 10 Zentimeter an d'Lut. Gesundheitsdrink. Ah gutt. Dat ass net gutt, wa mer elo esou eppes fannen, ne? Boah, ist das scheiße. Oh ne. Oh ne. An der Cutscene ass et Gott sei Dank net sou schlëmm. I. Ale kuck dach net esou. Kuck dach net nach drop. Stay back. Oh. Ah ja, okay, ech hunn de Schmorri erkannt. Oh you do. Oh. I don't say so. Komm mir huelen eis mol eise Gesundheitsdrink. Okay, also ausweechen ass schon äh Genau, den hat eng Fuite. A mir hunn em domat gehollef. Awer dat Jeepsen hält mol op lo. Sou, an ech muss der elo soen, wéi et ass. Do kënnt der elo dovunner halen, wat der wëllt, mee deen hei muss elo eng Kéier op d'Toilette. Ah, mach mal kaputt da. Gutt, dat war elo nach relativ onverständlech, dat alles. Mee, mee bon. Mir versti souwisou nëmmen, nëmmen d'Hallschent hei grad. Awer Gott sei Dank, dat Wiesen ass eréischt esou richteg komm, esou an enger Cutscene. Ech fand domat, ech fand dat ass schonn ëmmer besser, domat hunn ech kee sou Problem, awer wann ech esou aktiv spillen an da passéiere Saachen, dat, dat fand ech ganz grujeleg. Sou, ech muss elo tatsächlech eng Kéier op d'Toilette, ass e bëssi domm. Awer wat soll ech maachen? Ech wëll mech awer och elo net quälen. Et ass, et ass elo wéi et ass. Sou, ech sinn direkt erëm do. Gitt mer, gitt mer zwou Minutten. Sou. Sou, sou, sou. Ja, ja, Monster, schnell, ja, ja. Meng net, dass ech hei mat erofgeloossener Box erakommen, hä? Ja, ja, ja. Deen zitt net. Deen zitt net. Sou. Nee, ech hunn tatsächlech net den Chat gekuckt. Also entweder, entweder hunn ech iergendeppes giess, wat, wat mer, wat mer e bëssen, wat mer e bëssen ze schafe mécht, oder et ass d'Spill. Kann och sinn. Kann och sinn, dass et d'Spill ass, ne? Wou ass hei iwwerhaapt iergendeen? Dat ass emol déi alleréischt Fro, déi ech mer géing stellen. Wou ass hei iwwerhaapt iergendeen? Esou en, esou en ruppegt Déngens auskatzende Schäiss do ka jo awer net sinn, dass de sees, jo gutt, ass jo elo een hei, ne, Stresslevel 6000, jo, esou ongeféier. Awer et geet nach, et geet nach, et hält sech nach a Grenzen. So, Layers of Fear war schlëmmer. Layers of Fear huet mech schlëmmer gestresst. Layers of Fear war sou schlëmm, ech hat geduet sou, jo, mëss de e Stream, dat gëtt witzeg, da mëss de Video draus, dat ass zwar e gudde Clip draus ginn, muss ech soen, an dat gëtt mega cool. Ech bereien dat ëmmer direkt. An ech hunn Layers of Fear sou bereit, onvirstellbar. An ech hat och elo kuerz erëm geduet virdrun, Wisou méchs de dat? Iergendwéi ass dat och e bësse Selbstgeisselung, ne? Och de Grond firwat ech déi ganz Dark Souls Saache spillen, dat ass alles e bëssi Selbstgeisselung. Jo, fir d'Zuschauer ass dat ëmmer cool, déi fannen dat ëmmer witzeg. A mir geet, mir geht's gar nicht gut. Oh nee, wat, hä? Dat hunn ech guer net gecheckt. Vu wou koum heen dann? Dat hunn ech jo guer net gecheckt. Ech sinn elo bal weidergaang, ech hätt jo kënnen eraus. If you're reading this, leave this place. Nee, leave this place. Bisschen ein Otto geworden, aber ich hab Respekt Merci vor fir de dir. Sub. Hallo Intebunnes. Crisp, merci fir de Sub. So, okay. If you're reading this, leave. This place is not what it seems. Also friedlech gesäit net aus. Just saying. Hi de Klangperle, hey Löle. Some, some, sometimes you just have to look behind. Ach Leute. Ja, wësse mer elo wou mer higinn, ne? Ja, mach mal auf. Bar. Nili Bar, ja, okay. Jo. Ja, das ist jo sou idyllesch. Ne? Soll da sinn. Ah, erëm e Slot fir ze späi. Komm mal hin. Komm mal hin. Wéi ass da iwwerhaapt do duerchgeglitscht? Wat war dann do lass? Bah! Ekelhaft! Bah! Nee, lo geet dee Sound erëm un. Nee, lo geet dee Sound erëm un. An instant bereien ech erëm, dass ech dee Schäiss hei spillen. Nee! Nee, hal op! Ah, merci fir de Follow. Thank you, thank you, thank you. Merci fir de Follow. Klengt halt wéinst e bëssi of, ne? Ist doch schön. Oh Mann, ey, dat ass wierklech esou schlëmm. Déi Soundkuliss ass esou schlëmm. Jo, do kommen ech net duerch. Ja, géi weider. Problem. Oh, ich muss katzen. Ih. Oh nee. Oh. Oh. Hallo, ich mag Silent Hill 2 und ich möchte ein bisschen Luxemburgisch lernen und ich mag Chris Hamster. Ach, das ist doch schön. Das ist doch schön. Ech hu bis elo Silent Hill net sou gär, awer ass okay. Also ech wëll domat net soen, dass et schlecht Spill ass, mee ech hunn et halt einfach net sou gär. dat ass wierklech déi Soundkuliss, dat brécht mech, gell. Dat mécht, nee, hal op, hal dach einfach de Mond. Ah, sou, mir liesen elo. Im März 1965 wurden, wurde Silent Hill von der Gesellschaft für paranormale Forschung in Maine besucht. Kann ich mir virstellen, ja. Nach gründlicher Untersuchung kam ein Team von erfahrenen Wünschelroutengängern zu dem Schluss, dass das Gebiet um die historische Kohlengrube Wills, Wills, ja, hochaktiv sei. Die Gesellschaft hoffte auf weitere Untersuchungen und Expeditionen in die Grube. Okay. Es kam jedoch nicht dazu, denn bald darauf wurde Silent Hill vom örtlichen Geschichtsverein, ja, Geschichtsverein zum historischen Naturschutzgebiet erklärt. Ist vill Natur hei. Außerdem stieß die Idee auf den Widerstand der Gemeinde, die argumentierte, die Forschung der Gesellschaft würde dem Tourismus in der Region schaden. Wer die Glaubwürdigkeit unserer Forschung in Frage stellt und sich hinter Tagestourismus versteckt, der will uns nur daran hindern, die Wahrheit zu erfahren, kommentierte, die, äh, kommentierte ein Mitglied der Gesellschaft. Leider war keiner der örtlichen Vertreter für die Stellungnahme erreichbar. Anmerkung der Redaktion: Zum Zeitpunkt der Veröffentlichung liegen keine Beweise für die Glaubwürdigkeit der Radiästhesie oder die Wirksamkeit von Wünschelruten vor. Die in diesem Artikel geäußerte Meinung spiegeln nicht die Ansichten des Autors wider. Okay, so, du hast halt bis jetzt äh, geschrieben gehen. Hues d'Filmer gesinn vun Silent Hill? Jo, leider hunn ech d'Filmer gesinn. Deen éischt fand ech ganz gutt an dono sinn ech eraus. Hab paar Videos von dir gesehen und die waren echt cool. Mag deine Review über Star Wars Outlaws. Dankeschön, das freut mich. Bass elo effektiv schon deen zweeten dee meng Video kuckt, ënner anerem fir Lëtzebuergesch ze léieren ne? Ech hat op der LGX mat engem Amerikaner geschwat deen deen tatsächlech och meng Videoe kuckt fir Lëtzebuergesch ze léieren. Sou ech ginn dat Viech elo freck man, dat nervt mech, déi Soundkuliss nervt mech. Dee lieft hei a Lëtzebuerg an deen géing tatsächlech meng Videoen anscheinend och kucken. Lo ass dat Vieh schon nach net méi do, gell? Gutt. Ech héieren et awer. Den Heavy, jo. Hunn ech awer mega cool fonnt. Dat huet mech mega gefreet. Deen huet mech ugeschwat an huet gesot, mech op Englesch ugeschwat, e géing meng Videoe kucken. Wat? Wat? A wann s de giffs Video man wéi s de Lëtzebuergesch léiers. Du hues jo awer och eng Engelsstëmm. Oh merci, merci, merci. Ech kucken deng Videoen oft zesumme mat hinnen, also bei mir am Discord. Oh schéin! Dat freut mech. Wat ass hei? Wat ass hei? Wat ass hei? Wat ass. Ho! Do! Stierf! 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 Platt man! Platt man! Platt man! Du glitschegt Schäiss Dengen do! So, ech hoffen dir hutt vill Lëtzebuergesch elo geléiert. Se Lëtzebuergesch léiers. Ja, dat, ja, okay, ech verstinn de Gedanken hannendrun, awer deen huet, also hien huet gesot, hie léiert eben och duerch, duerch Cours-Videoen léiert hie Lëtzebuergesch. An dotëschent, well dat alles esou dréchen ass, kuckt en sech dann Reviews vu mir un, fir dann e bëssen Entertainment op Lëtzebuergesch ze kréien. Das finde ich ganz schön. Genau déi richteg Wierder, ja. Sou, hien ass op jidde Fall freckt. Dee Sound hei schonn erëm, Mann, dat ass dach net wouer, ey. Wash away stains of yesterday. Fair enough. Wat hunn ech elo heibanne fonnt? Dreckeg Wäsch? War et dat? Ass wierklech. Oder hunn ech dat schonn erëm verdrängt? Do geet net weider. Ass dat wierklech alles? Ech wëll mol kee Seidel man. Hei kënnt bestëmmt nach iergendeppes. Bestëmmt wann s de sou an déi aner Welt sou riwwer gees, dann ass hei bestëmmt iergendeppes. Oh mäi Gott, ma hal dach einfach deng Schnëss. Hal deng domm Schnëss. Sou, dann no lénks. Ass awer richteg vill lass haut am Chat. Freet mech mega. Ech hat virdrun nach gesot, wou ech ugefaangen hunn, ech hu mer dat ausgeblend, also ech hunn näischt méi hei stoen, keen Indikator méi, wéivill Leit aktiv nokucken. An ech wëll dat och guer net wëssen. Well mäi Gedanken ass, wann een ëmmer esou déi Zuel eent do esou stoen huet, ne, dann fänkt een iergendwann un, dass een näischt méi schwätzt, well ee seet, et ass jo souwisou keen do. A wann s de der déi Zuel ewechmëss, dass de guer net weess, wéi vill Leit do sinn an dech einfach esou e bëssen an esou en Entertainment-Modus eraversetzt, da geet dat besser. Do ass e jo. Komm hei. Komm hei. Ja. Géi futti. Ah. Ei, fal ëm. Mann, sinn déi ekelhaft. Dat ass de richtege Wee. Hunn ech och ëmmer aus, mee dem Crispy seng Blenden blenden ech och aus. Ja, well dat anert huet alles, dat anert ass alles einfach demotivéierend. Well esou kann ech, ah, lo trëppelt do hannen nach een, ey. Well esou kann ech wéinst aus deene Saachen hei herno de Video maachen, a wann ech einfach ëmmer déi ganz Schäi, déi ganz Zäit d'Schnëss halen, dat ass dach och kacke. Okay, dann kafen ech mir mol net. Hoppla. Hoffen zocks komplett. Kann ech wéinst nokucken. Jo, ech kann, äh, kann jo mol probéieren. Ah, ech si sou domm. Net konzentréiert. Komm, fall em. Also, bei Dead Space ëmmer eng Kéier drop stampfen, well soss stinn se erëm op. Ech weess net, ob dat hei och esou ass. Sou, ech kéint en Trank oder esou eppes erëm gebrauchen. Oh, vill Text hei, ey. Komm, dat do iwwersetze mer awer emol. Jo, so kann ee kann ee jo duerchzocken, ne? Deng Zuschauer kriss du nawell eng gutt Community hues. Jo, dat ass wouer, du hues nawell wierklech eng gutt Community. Dat ass schonn, dat ass schonn ëmmer e gudde Kack méi motivéierend. Obwuel ech hei natierlech, ech hu jo och ëmmer Leit, déi reegelméisseg era kucke kommen kënnen, ne? Dat ass jo och. Ne, ech wëll jo net soen, dass dat hei näischt ass. Dat hei ass scho cool. Ech freeë mech iwwer jiddereen, deen, deen laanscht kucke kënnt. Kann ech hei net iergendeng Topegkeet ofspillen? Hei. Héiert een dat? Ass dat iwwerhaapt, ass dat iwwerhaapt dran? Ech weess et guer net. Dach, mir sinn normalerweis, ne? Warte mal, ech muss nach eng Kéier kucken. Ech menge meng meng Sounddenger sinn net méi dran. Ah, ech hat hei eppes ëmgeännert. Ja, ass fir eng aner Kéier, egal. Ech héiere schonn erëm sou en Drecksviech. Der Mann war wieder hier. Ich habe ihn gewarnt, nicht mehr herzukommen. Er hat so getan, als wüsste er nicht, wovon ich rede. Denn dann ist er aufgestanden und gegangen. Er hat mir keine Probleme gemacht, aber irgendwie fand ich ihn trotzdem gruselig. Immer wenn ich ihn ansehe, habe ich das Gefühl, eine Maske anzuschauen. Und was auch immer darunter ist, wartet nur darauf herauszukommen. Ich will nicht dabei sein, wenn es passiert. Ah, hei, kuck mol do. Kuck mol do. Kënne mer direkt benotzen. Sou, Konzentratioun bei de Kämpf. Fir mech bass de een Top Streamer, dat steet eigentlech ausser Fro. Oh merci merci merci, stëmms zu 100 Prozent zou. Vielen Dank, vielen vielen Dank. Oh ok, do ass erëm een. Ech hoffen se sinn net zu zwee. Ah, Mann! Puh. True, kucke vill léiwer dir no wéi iergendengem bekannt Streamer. Och, dat ass schéin. Das macht mich aber jetzt ein bisschen glücklich do. Das wirklich schéin. Wo, wobei ech muss soen, ech fille mech nie so ähm, ech, d'Kamera ass net ganz zentral, oder? Ech fille mech nie so ähm, de Stream ass irgendwie ëmmer so so en Niewefokus vu mir oder Niew, Niewefokus, Niewen so Side, so eng Side Story, ne, wann ee sou soe wëll. Fir mech setzen déi meescht Energie setzen ech ëmmer an an d'Videoen. An obwuel ech hei ëmmer sou dru kniwwelen, weess de, fir ëmmer iergendwelch Iwwergäng an esou, ech wëll dat ëmmer iergendwéi optiméieren, awer de Stream selwer ass ëmmer sou en Hit or Miss, ne. Heiansdo hues de och x Streams, déi s de mëss an 't ass alles ass heiansdo dann demotivéierend an esou. Ech fannen d'Videoe sinn heiansdo manner demotivéierend. Ey, wat hei einfach nervt ass, dass knapps hues de ee Freck gemaach, dann hues schon erëm déi Soundkuliss. Oh, gutt. Moment. Stinn déi ëmmer erëm op? Bleif einfach leien. Non die Tschö. Kann natierlech sinn, dass déi ëmmer erëm opstinn, ne? Dat kann natierlech gutt sinn. Wéinst sinn ech ëmmer, ech sinn ëmmer immens dankbar, wann dann tatsächlech Leit do sinn, well da mécht Streamen och Spaass, weess de, wann Leit an den Chat eppes schreiwen, esou wann een net esou d'Gefill huet, sëtzt een hei esou eleng. Sou, Café America. Ass zou. Gutt. Jo gutt, dann net. Sou, da war mol. Elo muss mer, genau. Kann dat noempfannen. Jo, ech denke jiddereen, ech mengen all lëtzebuergesche Streamer kann dat iergendwéi no noempfannen, ne? Wat och mega traureg ass, ass de Case nach ëmmer keen Affiliate huet, gell? Ech verstinn dat awer och iergendwéi net. Ech sëtzen hei, huet dat, huet dat vläicht iergendwéi mat mengem Opera-Browser ze dinn? Ech misst vläicht, waart, ech kucken eng Kéier. Dass do iergendwéi, well ech dann. jo do Funktiounen dran hunn, dass ech dass ech net geort ka ginn an esou, dass dann Twitch dat net zouléisst oder wat weess ech gell. Awer ech kucken seng Saachen ëmmer. Ah scheisse. Waart eng Sekonn, drécken hei eng Kéier kuerz Paus. Hei huet sech nämlech elo, nee Moment emol, wou ass et dann? Ah dach do. Sou, ech zéien d'Fënster grad eriwwer. Ah, dat fannen ech ëmmer sou schued, dass heen dann ëmmer sou, dass heen dat nach ëmmer net huet, ne? Well dat ass, dat gëtt engem schonn eng Kéier e klengen, ass jo elo net d'Welt, ne? Ass jo elo net, dass sech, sech däi Liewe changéiert doduerch, awer trotzdem gëtt der dat awer eng Kéier sou Coup, sou en, sou en Milestone, deen s de erreecht hues, ne? Ech kucken elo mol iwwer, iwwer Chrome, wann ech dat einfach doriwwer lafen hunn, wat da passéiert. Mee ze puer ass et och Einfach méi cool, do spillt den Chat net méi sou eng grouss Roll. Also Black Ops starte mer mol rem eng. Oh jo. Jo, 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 jo. Black Ops op jidde Fall. Dat ass 25, oder? Wéini kënnt elo eraus? Enn des Mounts, nee? Lo kënnt deen hei schonn erëm erugeglipscht, ey. Kuck der dat un! Ass dat ekelhaft. Solle mer deen net einfach ignoréieren? Ech mengen, hie wëll mech awer net ignoréieren. Sal huet nach den Auto gebackt. Ech weess net ob dat ganz vill Sënn mécht permanent géint déi ze kämpfen. Sou, hei muss mer eran. Yes, dat gëtt gutt. Black Ops freeën ech mech och richteg krass. Ech hunn d'Beta richteg gefeiert. So, hei hu mer lo missen eran. Ich weiß nicht, was, was in ihn gefahren ist. Er fing einfach an, auf das Ding einzuschlagen. Ich musste ihn rausschmeißen. Er ist weggerannt und heulte. Er wür und heulte, er würde alles in Ordnung bringen. Ich habe alles zusammengesucht, was ich konnte, aber einer der Knöpfe fehlte immer noch. Die Hälfte der Platte steckt immer noch drin, drin, aber die andere Hälfte fehlt. Es muss sie, er muss sie wohl mitgenommen haben. Ich glaube, er ist in Richtung Groovy Music gerannt. Kannst du vielleicht mal nach ihm sehen? Lass mich wissen, ob es ihm gut geht. Er wohnt an der Saul Street neben der Apotheke. Okay, do hu mer dann zwee Spots, wou mer kënne weidergoen, wa mer mol lo, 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 lo späichere mer mol als alleréischt. So, dat do interesséiert mech jo lo scho mol. Ah, Cutscene. Ah, dat ass dat mat der Plack, wou se geschriwwen haten. Ja, ech man lo hei. Guck, mir maache just nach dat do. Okay, gutt, hu mer Freck gemaach, ass an der Rei. Kaputte Schallplatte. Okay. Mir kucken dee Raum nach hannendrun an deen nächsten ähm, an déi nächst Richtung, well mir gi jo lo dann Groovy Music muss mer goen an säin Apartment an der Salt Street, äh, ja, Salt Street Apartment. Ähm, okay, mir man den Nieweraum net, well eis feelt de Schlëssel. Ass okay. Da späichere mer nach eng Kéier.